Malawi Brief. Posachedwapa tikupasirani nkhani madzulo pa Times TV. Takhalani pomwepo. Mu nkhani yathu yoyamba, anthu ambiri mdziko muno anataya chikhulupiriro chawo pa mabwalo a milandu. Izi ni malingana ndi ripoti loona za chilungamo la 2025. Kafukufukuyi akuonetsa kuti 56.7% ya Amalawi amakumana ndi nkhanza za maufulu, ndipo anthu 29.4% anauzapo kale adindo za nkhanzazi. Wezi Gausi ali ndi ripoti ili. Ripoti ili yaonetsa kuti anthu 34 pa 100 ena aliwonse amakhulupirira kuti malamulo mdziko muno amakomera wina aliyense, koma anthu 70 pa 100 ena aliwonse akuti adindo ambiri satsatira malamulo mdziko muno. Pamene amapereka ripoti ili, mkulu wa bungwe la NSO a Shelton Kanyanda ati ripoti ilo likuonetsa kuti pali zinthu zambiri zimene boma ndi mabungwe akuyenera kukhonza pa nkhani yokhudza malamulo komanso kupereka chilungamo. Taona ngati patsikirapo kwa anthu kudziwa kwawo kwa ufulu wawo. So poyamba ndimaona kuti anthu about 90% amakhala amaonetsa kuti akudziwa ufulu wawo, koma panopa kukhanga kuti anthu oterewo acheperako to 85%. Komanso tinaona kuti kukhanga kuti anthu ambiri akukonda informal justice system, just zinthu kufuna chithandizo kuchokera kaya kwa afumu kwa tiye kusiyana ndi kupita ku khoti. Nduna yoona za chilungamo mdziko muno a Charles Muhango ati boma liwonesesa kuti likhonzenso malamulo ake potengera ndi zotsatira za ripoti limene alipereka. Ndizokhumudwitsa kuti Amalawi akukhala ngati akutaya chikhulupiriro mu ndondomeko ya chilungamo mdziko muno, komanso zikuonesanso kuti Amalawi ambiri sakuziwa zoti Malawi mdziko muno tili ndi ma systems amene ayenera kuwapanga support pa nkhani ya chilungamo. Ineyo ngati nduna ndiyesesa ndikuziwa kuti ndangofika kumene ku Ministry of Justice ku nduna kwanga, koma ndiyesesa ngati nduna kuti ndithandize kuti mdziko muno ndondomeko yoti Amalawi apeze chilungamo isinthe yakomere Amalawi. Kazembe wa bungwe la EU mdziko muno a Daniel Alisti ati dziko la Malawi likuyenera kuchitapo kanthu kuti anthu ayambenso kukhulupirira ntchito zake za chilungamo komanso za malamulo. Ripoti ilo lapereka mpata kwa adindo mdziko muno kuti aunikenso ntchito zonse zokhudza malamulo komanso kupereka chilungamo ngati anthu mdziko muno angayambenso kukhulupirira ntchito za malamulo. Anthu amene akuaganizira kuti adapha dotolo wa ku Queen Elizabeth Central Hospital a Victoria Bobe adatengana ndi apolisi kulimbi mu mzinda wa Blantyre kumene adaonetsera mmene adachitira chiwembuchi. Isaac Salima anali nawo pa zochitikazi ndipo akufotokoza zambiri. Apolisi ochuluka amene adali mgalimoto zingapo adaperekeza anthu amene akuaganizira kuti adapha a Victoria Bobe kuchigumula kumene ankakhala kukaonesera mmene adachitira za chiwembuchi. Kwa pafupifupi ola limodzi anthuwo adatenga nthawi kufotokoza mmene adayendera pa tsikulo umene ndi usiku wa pa 17 Novemba pamene dotoloyu adaphedwa. Iwo adayamba ndi kufika pa mpanda umene adaugumula kuti alowe mkatimo, ndipo adafotokoza mmene adayendera. Munabolerapo charrero. Munafikapo nthawi njimene kuti muyambe kubola. Adafika mkati mwa mpanda kumene adalowa nyumba, ndipo adafotokozanso zambiri zokhudza za chiwembuchi. Uku nkuti mtsogoleri wa anthu amene akuchita kafukufuku pa nkhaniyi a Christopher Pangeti akufunsa mafunso anthuwa. Chimene ifeyo timafuna tiziwe madam muziyang'ana uku. Chimene timafuna tiziwe kwambiri. Tifuna tiziwe zinthu ziwiri. 1, cholinga chimene munabwerera kuno chinali chani? Cholinga chimene munabwerera kuno ndi chani? Iwo adawafunsa chifukwa chimene adapitira kumaloku, ndipo adayankha kuti adapita kumaloku kukaba, koma atafunsa chifukwa chimene adanyamula mfuti sadafotokoze bwinobwino.
iwo sadafotokozenso ngati pali munthu amene adawatuma kukachita izi. Anthuwanso sanafotokoze pa za amene adanyamula mfuti komanso amene adaombera malemuwa. Anthuwa adatenganso nthawi kufotokozera apolisiwa mmene adayendera panja pa nyumbayi komanso zonse pa tsikuli. Uku nkuti anthu amene adabwera kuzamvetsera nkhaniyi akuonerera komanso ena akuyankhula mokwiya. Naye mwamuna wake wa malemuyi Ayamikani adatayima poteropo akuoneka okhuzidwa komanso wachisoni. Atamaliza anthu akenako adawatengeranso ku polisi ya Limbi mu mzinda wa Blantyre kumene akuwasunga. Apolisi amanga anthu 6 amene akukhuzidwa pa nkhaniyi amene ndikuphatikizapo nzika ya dziko la Mozambiki a Rafael Nsalamanyama Manu a zaka 35 amene adakhalapo apolisi komanso waukazitape wa chigawo cha Gaza m'dziko la Mozambiki. Apolisi wanenanso kuti akufufuza anthu ena awiri amene akukhuzidwa ndi nkhaniyi. Konsolo ya boma la Rumpi yati ndi chikhulupiriro kuti ikwanitsa kupititsa patsogolo ntchito yopereka madzi aukhondo kwa anthu ambomali pomwe ati ndi anthu 62 okha mwa 100 aliwonse omwe amamwa madzi aukhondo mbomali. Poyankhula pomwe amakhazikitsa ndondomeko yoona za madzi komanso ukhondo, mkulu woona za mapulani achitukuko konsoloyi a Frank Mfune adaonetsetsa kuti afikira anthu ambiri ndipo madzi amipopi akupezeka mosavuta. Netha Hara walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Pa nkhani ya ukhondo, Mfune anati anthu 78 pa 100 aliwonse ndi omwe akugwiritsa ntchito zimbudzi zokumba pamene 11 okha mwa 100 aliwonse ndi omwe akugwiritsa ntchito zimbudzi zamakono. Mfune anatinso 11 mwa 100 aliwonse amachita chimbudzi pa tchire zomwe ati ndi zodandaulitsa. Iwo anati ngati konsolo ya boma la Lumpi ali ndi malingaliro omanga zimbudzi m'misika komanso mzipatala pofuna kulimbikitsa ukhondo. Choke kwambiri ku nkhani ya mijigo kwambiri tikayi ndi madzi amipopi kuti aliyesa azitha kupanga manage madzi amipopi bwino. Ntchito iyi tinayiyamba ndipo tili ndi ma projects amene akuluakulu angapo omwe akutithandiza kuti abwese madzi amipopi. Komano tasabi ndi madera ena amene tiyeni afikire ndi nkhani ya madzi amipopi. Mmawu ake mmodzi mwa akuluakulu a unduna wa zamalimidwe, ulimi wa nthirira ndi chitukuko cha madzi a Aliki Kaumba anati boma ndilodzipereka kutukula ntchito za madzi ndi ukhondo m'dziko muno. Mmene maonera ndondomeko ija ikunena kuti pakufunika ndalama zosaposera 50 billion kwacha. Koma izi ndizotheka ngati agwirane manja. Ndipo zimene zikufunika ndizonena kuti aliyense amene akubwera kulumpi kuno kudzapereka thandizo lokhudza za madzi, lokhudza za ukhondo, ntchito iliyonse atsatire ndondomeko imene yakhazikitsidwayo. Poyankhulapo mkulu woona za ndondomeko ku bungwe la WaterAid Achandiwira Chisi anati mabungwe omwe si aboma apitiriza kuthandiza ntchito zolimbikitsa ukhondo posaka thandizo la ntchitoyi. Rumpi yalipasa chiphunzitso kuti ndizotheka zisonyeza kuti iwowo ayika masomphenya awo ponena kuti afuna kuti ntchito za madzi ndi ukhondo zikhale patsogolo. Munthu sungapange set aside ndrama pa chinthu chimene sunapange plan, sunalingalire. Ndiye malingaliro nchiyambi chakufuna kuyika makobiri pa ntchito ngati zimenezi. Pachifukwa chimenecho tikuyamikira kwambiri anzathu akuboma la Rumpi. Ndondomekoyi yomwe ayikonza ndi upangiri wa nthambi zosiyanasiyana ikuwunikira momwe boma komanso mabungwe angapititsire patsogolo ntchito za madzi komanso ukhondo. Ndalama zokwana 50 billion kwacha ndi zomwe aziyerekeza kuti zithandize pa ntchitoyi. Zaka ziwiri zadutsa tsopano chichitikireni namondwe wa Frede yemwe adawononga miyoyo ya anthu, zifuyo komanso katundu wa nkhaninkhani m'madera ena a dziko lino. Anthu amene adakhuzidwa ndi namondweyu adapulumuka, ndipo mulipoti lathu lapadera Daniel Zimba akutitengera ku phiri la Soche kumene anthu amene adapulumukawa akukhalabe komanso kumapanga kumene boma lidalonjeza kuwasamutsira anthuwa pofuna kumvetsetsa kuti kodi chikonzero makamaka choti anthuwa asamuke chikuchedwa pati. Kamvula kana yamba bwino ife ngumati tikolola wakolola nina polo. Fungo la chiwonongeko cha namondwe wa Frede lidakamveka mmoyo wa Mariam Yusuf azaka 49 kuchokera mboma la Mulanje.
Iwowa ali ndi malo ku phiri la Sochi kumene adataya nyumba ziwiri ndi katundu, komanso banja lawo lidavulala kuopsa kutsatira namondwe wa Friday pa 23 March 2023. Tinazakhala kuti nangatipanga bwanji tilowera kuti nkuti kumuziso aoneranso kuti nyumba yatani yagwa, ndiwo tipite kumuzi ndi ana tikakhala kuti tiye ndikhaleni pomwepa basi nkumakhala. Mayi Georgina Kaitano azaka 30 ochokera kumpemba mboma la Blantyre nawo ali ndi nkhani yofananira nako. Akaitano adataya ana awo awiri ndipo iwowa limodzi ndi mwana wawo wakhanda adavulala modetsa nkhawa matope otentha kuchokera mu phiri la Sochi atawakokolola pasikulo pamene amuna awo adali kumaganyu. Ndi mmene mabwerera mvula naye pali likhalibe panja ndi anaja nalowa nyumba ndi ngati mwa nyumba njapeza nkokomoteba matani wamveka kwambiri tsopano. Ndi nadzatuluka kuyima pabwalo kuyang'ana kuphiri kuona phiri sili kuoneka tsopano. Yangane kuntsinje chonchi kuona kuli mdimo khauka. Nadzaita naja tenti thawa nyumba kuti ndituke ni ana nyumba iyi. Ndi nadzatenga mwana amene naye wakumbwera ndi chaka ni miezi 3. Wina nali wa zaka 6. Paja namtenga mphepo kwandiponya muzithapu zimene mabwera kuphiri zicho. Ndi nakokoloka mumuja ndi mwana naye pankolo yanasiyane pati. Mayiwa akuti moyo wawo wakhala wovuta kwambiri chichitikire ni ngozi ija moti sangakwanitse kulipira lendi nyumba zomwe zili pansi pa phiri. Mpamba wawo wa malonda unaduka ndipo akukanika kudzitolera komanso koposaposa mantha ndi chitonzo zakuta moyo wawo. Mayi Yusuf komanso Akaitano akuti kukhalabe kumalo amene pang'onong'ono akanasanduka manda awo si khumbo lawo koma kuti alibe pothawira. Kuito ni boma likangoti tiyeni suti feti ngakani. Fazi zinachika ndi zinthu zoopsa kwambiri. Olokuluza ana awiri pakamodzi zimandipweteka mpaka tetali. Komano kunoko anthu ena ambiri ali mmalende akuvutika mwina malephera kuti apereke lendi. Ena anasungidwa ndi azibale yawo akusowa pokhala. Munthu uza kuti munthu akusowa pokhala wapasidwa malo angakane. Mkulu wa nthambi ya za nyengo mdziko muno Aluse Mtiratira kuti mmene nyengo zikukhalira pakadali pano chiopsezo cha anamondwe monga Friday chikadalipo ndipo pakufunika kukhwimitsa lamulo mwa msanga loteteza anthu komanso kukonzekera ngozi zogwa mwadzidzidzi. Chiopsezo chikadalipo ndithu. Of course ngati dziko tikukonzekera ndithu ndikupira kuti tili ndi lamulo tsopano lokhazikika limene likuti kundikira kuti kodi tingamagwire ntchito bwanji makamaka kungozi zogwa mwadzidzidzi. Komano kwina chatsala nchokuti no lamulolo tiligwiritse ntchito. Phiri la Sochi sikuti langokhala malo a chiopsezo chabe koma ndi nkhalango yotetezeka ndi boma kumene palibe munthu amene ali ndi ufulu wokhalako. Mfumu yayikulu Kapeni mwini wake wa dera kumene kuli nkhalangoyo akuloza zala mbali zonse. Ndiye kuli context ya anthu alero onena kuti kaya kugwiritsa ntchito jani kaya ndi ufulu kumaka khala tsopano malo oletsedwawo tsono amene amagwiritsa ndi amene ankati ndi zawo a forestry chifukwa chani anapanga relax kumangoyang'anira anthu nyumba baba simamangidwa ya tsiku limodzi ayi imatenga nthawi tsono kumaona anthu akumanga nyumba malo oletsedwa kumangoyang'ana. Akapeni akukumbukira bwino lomwe kalekale ali mwana kuderalo kuti boma limakwanitsa kukhwimitsa chitetezo moti kunali kuvuta kuti munthu alowerere mu nkhalangoyo. Kumayambira kuma 1950 chakuti mwambiri a forest amayendera forestry department ndipo ankalemba phirilo mmene lathera malire ake musimu ndi machechedwa kuyika malire kuti umumu ukosapitidwa ukuku mukusakakhalako yayi. Matthews Malata amayankhulapo pa nkhani za chilengedwe mdziko muno. Pena pake pali vuto kumbali ya kuonetsetsa kuti malamulo akugwira ntchito malekerera komanso pona tipena pali nkhani za katangale komanso nthawi zina komanso china kumakhala kusalumikizana pakati pa nthambi za boma pakagwirikawo ka ntchito pamukapeza kuti mwina tilekeze ngati ku Blantyre yakuti akusite khanso atanena kuti mupimo simukena kuti mukamange mafumu ndi kuwauza titingaonenso a Eskom kapena a Waterboard akapereka madzi koma zinapezeka kuti ena akukana ena akuvomera. Malipoti akusonyeza kuti pakhala pali mkoke pakati pa adindo komanso anthu amene akukhala ku phiri la Sochi pa nkhani yakuti anthuwa achokeko kumalowa. Mwachitsanzo mchaka cha 2017 yemwe adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Saulos Chilima adadzudzula khonsolo ya mzinda wa Blantyre polephera kuthamangitsa anthu okhala m'malo a nkhalangoyi kwa zaka chonsecho khonsoloyi idali nako kuthekera upangiri ndi mphamvu zokaniza anthu kulowerera m'malowa.
kutsatira namondwe wa Fred, boma lidalonjeza kuti lapereka malo ake amene lidatenga m'manja mwa azungu pa nthawi ya atsamunda kumapanga chakumachinjiri mu mzindawo, kumene anthu onse amene adapulumuka ku namondwe wa Fred akuyenera kusamukira. Mmodzi wa akuluakulu ku khonsolo ya mzinda wa Blantyre, Akostre Chanza, watsimikizira Times kuti ntchito yofufuza ndi kukonza malo kumapanga kuti anthu amene anakhudzidwa ndi namondwe wa Fred kuzochi asamukireko idakali mkati. Times itayendera malowo kumapanga yapeza kuti kumeneko kulinso anthu amene akugwiritsa ntchito malo abomawo ngati minda yawo imene akuti makolo awo adawasiyira. Ifeyo tikamati umbadwa timanena kuti ndi kumeneko. Chakudya chimene timapeza ife pa mizi 15 kapena 16 mafumu amenewo awonse timadalira komweko, ndipo ni zikumabalalisa kwambiri. Amafukeni atsutsa zoti akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Blantyre akhala akulumikizana nawo kuti achoke pamalo akumapanga. Zimene zikuchitika ku nkhalango yotetezeka ya Sochi komanso malo aboma kumapanga zikupereka chithunzithunzi cha mmene zinthu zili pakadali pano malo ambiri aboma komanso malo achiopsezo cha ngozi, kumene anthu akupitiriza kukhazikika ndi kumanga nyumba pamene adindo ena akuoneka kuti akungoonerera chapatali. Takulandiraninso kupitirira ni nkhanizi. Mlingo wakakweredwe kakatundu inflation pa Chingerezi watsika mwezi wa Novemba kufika pa 27.9% kuchoka pa 29.1% mwezi wa Oktoba chaka chino. Izi ni malingana ndi ripoti lomwe National Statistics Office yatulutsa lero. Benadetta Chiwandamia ali ndi ripoti. Mu ripoti lake la Consumer Price Index lomwe latuluka lachiwiri, Office ya National Statistics NSO yati kutsika pang'ono kwa mlingo wa kakweredwe kakatundu mwezi wa Novembala kwadza kutsatira kutsika kwa mlingo wa kakweredwe ka mitengo ya chakudya kufika pa 30.1% mweziwo kuchoka pa 32.4% mwezi wa Oktoba. Komabe mlingo wa kakweredwe kakatundu wina kupatula chakudya unakwera kufika pa 24.2% kuchoka pa 23.8% pa nthawi iyi. Ripoti ili kuonetsanso kuti inflation ya mwezi ndi mwezi ya mwezi wa Novemba idafika pa 2.3%, pomwe mitengo ya zakudya idakwera ndi 2.4%, pamene katundu wina mlingo unakwera ndi 2.1%. Koma poyikirapo ndemanga, mkulu wa bungwe loona za ogula la Consumers Association of Malawi kama a John Kapito ati kutsika kusiku kutanthauza kuti ogula apindula kamba kuti mitengo ya zinthu ikupitirirabe kukwera pa msika. Akapito ati m'mayiko osauka monga Malawi patha kutenga miyezi 3 kapena 4 kuti kutsika kwa inflation kuonekere pa mitengo ya pamsika, makamaka chifukwa cha kukwera mtengo kwa zinthu zakunja zomwe dziko la Malawi limadalira. Pothiriraponso ndemanga, katswiri wa zachuma a Marvin Banda adati ogula akupitiriza kukumba m'matumba mwawo kuti athe kukwanitsa kugula zinthu ngakhale kuti mitengo ya zakudya ikutsika pa msika. Abanda adati kutsika kwa mitengo ya zakudyaku kwabwera chifukwa cha mphekesera zakupezeka kwa chimanga otsatira malingaliro a boma ofuna kuyitanitsa chimangachi, zomwe zachititsa mavenda ena ochuluka kutulutsa chimanga chomwe akhala akusunga kupita pa msika. Dziko la Malawi limagula katundu wake wambiri kuchokera ku mayiko akunja, zomwe zimaonjezeranso kuti katundu adzikwera mitengo kamba kakuchepa kwa mphamvu ya ndalama yakwacha komanso kusowa kwa ndalama zakunja za forex. Kugwiritsa ntchito luso la nyimbo potumiza mauthenga okhuza za umoyo ati ndi njira yodalirika yowadziwitsa komanso kuwaphunzitsa anthu. Izi zadziwika lachiwiri pomwe aphunzitsi ndi ophunzira ochokera ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology ndi sukulu zina anakumana mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mu ripoti la Florence Mwale. Cholinga cha mkumanowu omwe unali pansi pa Medical Humanities Project chinali kuwunikira kufunika kuwunikiranso luso la sayansi, zilankhulo, chikhalidwe ndi zina pamomwe zingagwiritsidwire ntchito za umoyo. Mmodzi wa akuluakulu ku master atikonda Ntenje Mikochi anati zina mwa zokambirana zawo zinali pakafukufuku wa mauthenga a COVID-19 komanso kagwiritsidwe ntchito ndi kumasulira mawu za chipatala mzilankhulo za ku Malawi. Ankochi anonjezera kuti ntchitoyi inaperekanso mpata kwa ofufuza komanso okhudzidwa pamomwe angagwirizanane kuti agwire ntchito limodzi. Ngapo zimene tikuyembekezera 1 kuti tiyesetse kuganizira kuti kodi Malawi munomu
tingamvetsetsane bwanji pa nkhani za umoyo kuli kukha kumvetsetsana kokwanira pa nkhani ya ziyankhulo olo kulumikizana mauthenga amene timapereka ngati ife anthu komanso anthu aumoyo zimene amapereka kwa ife so pakhala kumvetsetsana kumeneko komanso pakhalanso mgwirizano umene kudziwana kwa anthu amene amagwira ntchito nkhani zimenezi zokhudzana ndi mauthenga zokhudzana ndi kulumikizana zokhudzana ndi ziyankhulo. Shadrack Mweso yemwe ndi wophunzira wakale ku sukulu ya MUST anapereka zomwe anapeza kuchokera mukafukufuku wake zomwe zinawunikira ntchito yofunika kwambiri yomwe inachitika pakudziwitsa anthu za mliri wa COVID-19. Ufuku wange ndimaona mene oyimba ku Malawi kuno anagwisa ntchito nyimbo zawo popereka uthenga wokhudzana ndi COVID-19 zimene zinapangisa kunena kuti mwina mauthenga amene anali aboze okhudzana COVID-19 anthu akhale ngati akubvesesa bwino kunena kuti COVID-19 ndi chani komanso tiyenera kumatani kuti tipewe COVID-19. Mlendo olemekezeka a Alfred Maluwa ochokera ku Malawi University of Business and Applied Sciences anati msonkhanowu ndi njira imodzi yopezera njira zochepetsera kusamvetsetsana kumene kumakhalapo pakati pa azachipatala ndi odwala. Tili ndi anthu amene ali ma doctors amamuthandiza anthu mchipatala uja iwowa ndakatswiri kwambiri ndipo alanduka dawulo pa ntchito zawo komano chilankhulo chimene amagwiritsa ntchito iwowa ndi chokhudzana ndi ukachenjeri wa sayansi komanso mwinanso Chingerezi ndiyeno zimatheka kuti odwala sakumvayi zimene zikunenedwa kapena zimene zikuchitika sakuzidziwa chifukwa chokuti pali vuto la kamvetsetsedwe. Msonkhanowu unachitika pansi pa mutu omwe umalunjika pa kulingaliranso chiyankhulo cha sayansi mu ntchito ya zaumoyo. Nkhani zathu ndi zomwezi.